Wie sagt man, lass mich in Ruhe oder lass mich alleine auf Filipino? Mabuhay! Willkommen bei Filipino Lernen mit Dirk. Wie sagt man, lass mich in Ruhe oder lass mich alleine auf Filipino? Hayaan mo akong mag-isa oder pabayaan mo ako oder huwag mo akong guluhin. Hayaan mo akong mag-isa, pabayaan mo ako, huwag mo akong guluhin. Lass mich in Ruhe. Pabayaan mo ako. Lass mich alleine. Hayaan mo akong mag-isa. Folgen für mehr Filipino.